cawˬ k'ai maˇ g'a. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ te yaꞈ chehˇ. Ngaˬ te cawˇ k'ai cawˇ yaw cawˇ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te maˇ g'a. Ngaˬ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ ve a loˍ tiˉ. G'aˇ mvuh naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˇ paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. Te cawˇ ve shiˍ htawˇ ngaˬ te maˇ g'a. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ cheˆ ve awˬ pawˆ maˇ oˬ. Ngaˬ te gaˇ hpehꞈ gaˇ k'ai gaˇ ve, awˬ ceuˬ htaꞈ ceh te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a tuˬ le. G'aˇ mvuh naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˇ paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. G'aˇ mvuh naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˇ paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. G'aˇ mvuh naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo ngaˬ bon lawˬ ve, ngaˬ ve g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ sheˍ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˇ paˇ cawˬ ve, suhˆ cehˬ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ g'a tuˬ bon naꞈ laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ k'ai tcuh la kuiˬ awˬ ti lo k'ai loˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e Aˍbraˍhanˍ na yuˬ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ taˇ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'a suh laˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ leh paw sha paˍ jawˬ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yawˇ hk'a caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pyawˬ baˬ taˉ leh, ngaˬ hk'aˬ suh laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve, ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh, ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'a g'a jehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ nyi leh nawˬ leuˆ yuˬ mehˍ. haꞈ ve, nawˬ htaꞈ awˬ k'awꞈ puiˉ bawˆ lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Ha kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ve co ha htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ Awˬ pa lo jiˆ laˬ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ htehˇ laˇ ve, nawˬ ve awˬ g'euˆ yaꞈ k'aw shehˍ maˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ leh, nawˬ ve a shaꞈ htawˇ ngaˬ hui po taˇ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ ve awˬ bon hawˉ g'a te chehˇ leh, ngaˬ po dawˇ sha jaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ k'awꞈ puiˉ bawˆ lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ yonˍ ve a shaꞈ g'a te chehˇ ve chi, ngaˬ awˬ pon bon daꞈ jaˇ, ha lehˬ leh maˇ peuˬ. Nawˬ tiˉ yoˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ awˬ k'awꞈ puiˉ bawˆ lawˬ leh chiˇ mvuh ve, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh maˇ peuˬ, ha lehˬ ve maˇ leh taˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve co co G'uiˬsha. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ peuˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ naꞈ laˇ taˍ ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aoˍ tuˬ yawˇ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chi tawˇ tawˇ haꞈ ve, G'uiˬsha kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ leh, loˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ chiˇ tawˇ tawˇ haꞈ ve, G'uiˬsha ve bon dawˇ nawˇ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hpaw leh chiˇ mvuh ve, chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ pyoˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ pyoˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ te laˇ peuˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ. Chiˇ mvuh, k'a muiˬ hkawˇ k'a lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ pyoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ pyoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ k'ai tcuh la kuiˬ awˬ tiˉ lo k'ai loˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e Aˍbraˍhanˍ na yuˬ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ taˇ k'o, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'a suh laˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ leh paw sha paˍ jawˬ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ laꞈ shawnˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve a loˍ taˇ pyawˬ baˬ taˉ leh, ngaˬ hk'aˬ suh laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve, ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh, ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma cawˬ g'a g'a jehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ te, a shu yawˇ a loˍ te k'o, awˬ leh teˇ nyi co ha htawˇ g'a shonˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ nyi leh nawˬ leuˆ yuˬ mehˍ. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, dawˇ nyi ve k'o dawˇ haˍ jaˇ. Haꞈ ve g'awˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, kawˆ tuˬ ve naˍ beuꞈ teˇ hpaˍ, teˇ nyi le ngaˬ hui pa lo cawˬ hoˆ zuhˆ chehˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o, ngaˬ hui hpu k'ai maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a va leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo jaˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a taˍ. Nawˬ htaꞈ tiˉ g'a peun leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ tawˇ daꞈ hpaˍ k'ai g'a tuˬ ve, ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ shawˍ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo jaˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ nawˬ ve laꞈ sheh ngaˬ hui htaꞈ sheh taˍ laˇ. Hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ. Ngaˬ a shaꞈ hk'aw lo jaˇ ve leh, G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ sheh laˇ sheˍ. Nawˬ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ngaˬ ve a shaꞈ hk'aw. Ngaˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te g'a ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ peun ve yoˬ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ g'a mawˬ g'a ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ nawˬ yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ htawˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hk'e tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ leh ngaˬ ve co ha a shaꞈ yoˬ. Nawˬ ve k'aw jawˇ awˬ pa lo teˇ yanˇ le ngaˬ chehˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ po bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ leh, teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ paˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ ponˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Naˬ gawˬ htaˇ nawˬ gu na-e laˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ maˇ jaˇ htawˇ nawˬ ponˬ laˇ leh, teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ paˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, nawˬ ve bon htaꞈ awˬ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh leh maˇ paˇ. Bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, bon uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ, teˇ ceuˬ le pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. ve, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, ngaˬ lo kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ nawˬ geh tiꞈ cawˇ ve, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ to nyi ma cawˬ ha htawˇ, nawˬ piˇ laˇ ve nawˬ ve ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ nyi le, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai htawˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve co ha g'a te tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ nyi le, ngaˬ Awˬ pa lo nawˬ chehˇ k'o, hk'aˬ lo g'a k'ai htawˇ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve co ha g'a te tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hk'oˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ htawˇ, ponˬ k'ai tuˬ te maˇ g'a. Venˇbaˆ ve g'a hpu lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ uiˍ pa taw, ngaˬ g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ taˇ nawˬ hkanˍ laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve htawˇ, g'a meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu laˇ peuˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiˉ yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hk'a peu-eˬ, chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu la peuˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve bon pa taw, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hk'a peu-eˬ, chaꞈ chiˇ jaˇ ve chaw, vaˇ meuˇ hk'a shuˍ ngaˬ hpu la peuˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve bon pa taw, teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Awˬ pa ve yehˬ hk'aw, Awˬ pa geh teˇ geh ngaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ. Chehˇ-aw laˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, jehˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn 33 lawn teˇ lawn lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma cawˬ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10, kaˉ naˉ 43 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 7, kaˉ naˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ hui te ve htaꞈ nyi k'o, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ hui ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chaw uiˍ chaw mvuh tehꞈ shawˍ leh, yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ maˇ maˇ na gaˇ puiˉ ve yoˬ. Paw sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ htawˇ, chaw maˇ maˇ htaꞈ yawˇ hui kuˬ laˬ leh, yawˇ hui ve hkawˇ na tcuh leh yawˇ hui ve awˬ ceˬ te tcuh ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu maˇ maˇ yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ na ve pa taw leh, yawˇ hui lehˬ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ peuˬ, biˇ lawꞈ peuˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw uiˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ heˆ law, peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 10, kaˉ naˉ 43 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ nawˬ hui ve awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, Nawˬ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ law k'o, awˬ ceˬ nawˬ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ chaw maˇ maˇ laˬ leh nawˬ ve awˬ ceˬ ca te la ve htaꞈ yawˇ nyi ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ to shu awˬ pon awˬ ceˬ hk'aˬ ma te peuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma hk'a shuˍ, moˬ naˆ hoꞈ leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ liꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ laiˉ hiˉ k'oˆ awˬ hk'aw lo, shu g'uˇ suhˍ lo sheh k'ai shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ te gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ ceˬ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ te tehꞈ k'oˆ ve liꞈ bvuhꞈ ve tcuhˇ tcuhˬ maˇ g'a mawˬ. Maˇ oˬ ve liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, maꞈ yaˇ taˇ te, awˬ hoˉ maꞈ poˍ lonˉ te tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htawˇ, laiˉ paw laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn htaꞈ pa taw leh, k'oˆ daꞈ hteˇ daꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, awˬ hoˉ awˬ naˬ te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka neˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ te tawˆ la ve kanˉ lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo nawˬ ngaˬ hui chaw uiˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ, awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve chi awˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ hk'aˬ ma te ve awˬ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw uiˍ teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, nawˬ g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai-a veuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ loꞈ leh kanˉ te tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw laiˉ g'aˇ ngaˬ maˇ taˇ sheˍ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ sheˍ, ngaˬ maˇ k'ai sheˍ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ g'euꞈ na tuˬ te tuˬ awˬ pon gu law taˍ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Daꞈ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ tcuh laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon law chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te k'o, teˇ pawˆ htaˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, teꞈ chiˉ awˬ chiˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ tawˇ yaw leh k'oˆ piˇ ve, Maꞈ yaˇ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi shu kuˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ciˇ leh, ngaˬ htaꞈ hkawnˍ shawehˇ teˇ hkehˇ ca veuˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, maꞈ yaˇ oˇ ve kaꞈ laꞈ haˉ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw la ve htawˇ, maꞈ yaˇ oˇ ve maˇ gaˬ la mawˬ sheˍ. Teˇ hkui hk'e gaˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ oˇ ve hkawnˍ shawehˇ kaꞈ veuˬ laˇ leh, shu kuˇ caꞈ laˇ leh k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ hoˉ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ hoˉ yawˇ htaꞈ na nyi leh k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ shu kuˇ ciˇ leh maˇ veuˬ laˇ ve le. Htoꞈ ma te nawˬ shu kuˇ caꞈ toˇ ve le tehꞈ na piˇ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ ve awˬ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ shu kuˇ maˇ g'aꞈ puiˉ ve htawˇ, nawˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ na yuˬ leh, shu kuˇ caꞈ leh ngaˬ hkawnˍ shawehˇ ca veuˬ-e ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve kanˉ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu law taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, maꞈ yaˇ te chehˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve maꞈ poˍ nyi hk'aˇ suh tuˬ te gaˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'aˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ tuˬ yawˇ maˇ te tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hoˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Nawˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te tuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh te tuˬ gu law taˍ peuˬ-oˬ laˇ? Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ ehˉ k'awꞈ te-a. Ngaˬ maˇ te puiˉ sheˍ. Ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ lawꞈ sheˍ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu shi maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ ve yehˬ k'a kaꞈ huˉ yeˬ maˇ g'a sheˍ. Hpu shi ca leh a ciˉ cawˬ laˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na, nawˬ ve kanˉ te-a k'oˆ leh, k'aˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ ca awˉ leh ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ hk'aˇ ceh ngaˬ hui ca chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ shaˍ tiꞈ te, a yiˇ te leh nyi mawˬ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, ga laˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ maˇ k'awꞈ g'awˬ zuhˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ tiˉ ga piˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve chi lehˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ ceˬ te leh ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga piˇ tuˬ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu law taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ, leuˉ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leuˉ leh k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ hpehꞈ ve chaw awˬ pon leuˉ leh ngaˬ hui ga daꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, loˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui geh peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Loˍ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le? A, chaw chi awˬ ngaˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ neˬ. A, chaw chi awˬ ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ neˬ. Ngaˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ neˬ. Yawˇ k'o yawˇ yehˬ k'a neˬ, ngaˬ k'o ngaˬ neˬ. A, chi hk'e ve awˬ ngaˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Maˇ heˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui ga piˇ-a tehꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ leh chi hk'e te chehˇ ve laˇ? Nawˬ chi hk'e dawˇ chehˇ ve law k'o, Liꞈ hpu Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3, kaˉ neˉ 28 awˬ hk'aw lo hkawˉ hkanˇ Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ ga piˇ hpehꞈ ve k'o, shawˉ pawˍ-ehˍ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ taˇ k'oˆ piˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ ve loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ geh peu laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ mawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon chi awˬ shawˉ pawˍ-ehˍ hpaꞈ nyi-ehˍ te-a tehꞈ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ nyi mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ga piˇ g'a ve hk'e, nawˬ g'a shaˉ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi te tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ John Wesley, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ tcuhˉ hkawˇ teh taˍ ve lehˬ, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e, yawˇ te g'a ve daꞈ ve kanˉ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le, teˇ yanˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e na yuˬ leh te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ ve kanˉ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ yanˇ hk'a ma-ehˍ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ sheˍ law. Yaꞈ nyi maˇ te sheˍ ma. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ-ehˍ a hkaw-anˬ k'awꞈ cawˬ htaˇ te-a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ yanˇ htaꞈ g'awˬ hk'aˇ ve, g'awˬ zuhˬ ve maˇ heˆ k'o, daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ca ve htaꞈ yawˇ maˇ te. Yaꞈ nyi chi beuꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ laꞈ haˉ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ tu leh te tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve lehˬ, ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, mvuhˇ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ceh nawˬ law chehˇ ve k'o, nawˬ teꞈ chiˉ g'a ti g'a g'euꞈ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hk'e le ponˬ k'ai shonˇ k'ai tcuh chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ leh hk'e le ponˬ k'ai ve htaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Yawˇ maˇ dawˇ law. Chi beuꞈ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ tu leh te ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tcuh. Yawˇ g'a ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ tu leh kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, kanˉ htaꞈ maˇ leuˆ leh, kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw nyi ma hk'a shuˍ ehˍ taˍ leh kanˉ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ maˇ g'a keu ve, kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ, a yeˇ maˇ uiˍ ve pa taw ngaˬ cehˇ te-a tehꞈ yawˇ oˇ hk'e nyi ma maˇ cawˬ. Liꞈ hpu Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, chi beuꞈ chi teˇ hkui yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ to puiˉ ve cheuˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e nyi ma awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ ve hkui sheh tsuhˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ gu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkehˍ tuꞈ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ ceˬ te piˇ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ maˇ yawˇ i ve kanˉ awˬ hk'aw te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ ve chi awˬ jaw k'ai veh k'ai leh maˇ te gaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ awˬ htehꞈ nehˬ ve maˇ k'o, i jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ maˇ te gaˇ shawˍ baˬ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui te gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ te law. Yawˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, i jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ htehꞈ nehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ i jaˇ ve awˬ htehꞈ nehˬ jaˇ ve awˬ ceˬ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ te ve le? Yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh yawˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve le? Chaw uiˍ hpehꞈ gaˇ ve pa taw laˇ? Chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htawˇ yawˇ te ve hk'e le, i jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ coˇ caˇ leh te tuˬ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu maˇ te gaˇ ve, shu jaw k'ai ve, shu shawˍ baˬ ve, i jaˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, i jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htawˇ, nyi ma pfuhˇ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw, coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htawˇ nawˬ nyi sheˍ. Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ hui ciˇ taˍ ve haw loꞈ k'oˍ hkuˇ k'ai leh, g'uiˬ pfuhˍ lo tawˆ gaˬ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ heuˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve htawˇ, yawˇ lehˬ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ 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 te gaˇ leh i jaˇ ve kanˉ tehꞈ shawˍ teh taˍ ve, suhˆ ca g'awˆ leh aˬ miˍ ceh ve kanˉ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ te ve htaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chi beuꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ i ve kanˉ hpehꞈ htawˇ maˇ baˬ taˉ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ caˇ leh ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e nyi ma taˍ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law taˍ ve hk'e maˇ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ baˬ taˉ. Biˇ la hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ nyi ma maˇ luˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ leh, kanˉ te ve chaw htaꞈ ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shu htaꞈ ka tiꞈ ca te gaˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ ka tiꞈ te taˉ ve oˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ naˍ, maˇ hpehꞈ la tuˬ naˍ, dawˇ tcuhˉ dawˇ mi ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ leh, a hk'e le ka tiꞈ ca te baˬ taˉ ve chaw maˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ k'o awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, te kuiˬ kanˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve laiˉ ceuˬ cawˬ la ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25, ka nehˉ 31 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e, nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ te ve lehˬ, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'aˇ jehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ peuˬ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ. A shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ shu maˇ chiˇ mvuh laˇ ve htawˇ, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw huˉ yeˬ leh kanˉ te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ, yawˇ awˬ meh g'a tuˬ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te ve maˇ heˆ. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'a peu-eˬ chi awˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, g'a tuˬ awˬ pon te ve pa taw leh, shu maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ, maˇ taˍ uiˍ laˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ leh, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw huˉ yeˬ leh kanˉ te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ, taˍ uiˍ laˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve chaw htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, shu mawˬ kuiˬ ceh te ve chaw tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 6 awˬ hk'aw lo leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ daꞈ ve kanˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu mawˬ tuˬ awˬ pon ceh te ve yaꞈ k'aw chi teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ kaꞈ hpehꞈ leh, Hpaˍriˍsehˇ hui ve te liˇ te hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui lehˬ, shu yawˇ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ, taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui cuˇ caˇ leh te piˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, shu maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ te. Chi hk'e ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ nyi ma maˇ cawˇ, nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw tawˇ hehˇ chaweh te leh deˇ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Maˇ heˆ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa geh nawˬ hui awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu mawˬ kuiˬ daꞈ ve taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve laˇ. Chi hk'e maˇ heˆ awˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ heuˆ gaˇ leh taˍ uiˍ laˇ tuˬ ceh heuˆ gaˇ ve ceh, nawˬ a shaꞈ taˇ te, taˇ te tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon te-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ maˇ maˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu yawˇ awˬ to puiˉ ve cheuˬ ve, liꞈ hk'aˬ ma heˆ awˬ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ te g'a ve, yawˇ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ chaw maˇ awˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, yawˇ hui htaꞈ shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, chiˇ mvuh laˇ tuˬ, awˬ meh piˇ laˇ tuˬ, yawˆ yan laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, awˬ meh g'a tuˬ, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, chiˇ mvuh tuˬ ceh ngaˬ hui te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu maˇ chiˇ mvuh laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu chiˇ mvuh laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw kanˉ te puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ ve tawˇ htaꞈ na tuˬ leh, na yuˬ leh te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, loˍ chehˇ ve chaw hui htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, nyi chehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, i ve uiˍ ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ leuˆ te. Yaꞈ nyi chi beuꞈ yawˇ g'a ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ to awˬ g'aˇ hk'a peuˬ yuˬ tawˆ leh te ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ taˍ peuˬ. Daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, a shu yawˇ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh biˇ la htaˇ hk'a gaˬ te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve htawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ peuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'oꞈ e htaˇ hk'a gaˬ maˇ suh ceh, ngaˬ hui kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve awˬ ceˬ lehˬ, yawˇ g'a te ve kanˉ htaꞈ shu maˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ te. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh yawˇ kanˉ oˇ ve peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, ka tiꞈ yeˬ leh huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw kanˉ te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 1, kaˉ nehˉ 10 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Chaw yaˇ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve laˇ? Chaw yaˇ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hk'aˬ hk'e ve teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ le? Nawˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˍ ve, duˇ hk'aˇ haꞈ g'awˇ ve chehˇ kuiˬ hk'aw, yawˇ ponˬ laˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, co co a shaꞈ htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. A nyi yaꞈ nyi shaw pawˆ awˬ yanˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ htawˇ, yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ biˇ lawꞈ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon ca puiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw awˬ bon puiˉ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ puiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw awˬ bon puiˉ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ caˇ puiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw oˉ k'oˍ puiˉ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ caˇ puiˉ yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw